pat kopikoja. Ciche, Eddie, Nadie, Nats, a nighty pats. Wiecie wy? To wiecie, no bo wiecie. Badaniani mini, wiecie dobić. Eci mi zrobisz. Pako widzę was, no co widzę. Widzę Gia. Widzę Maja. Mumiat. Elit. Elit Mopits. Majka mama bidzi. Mami. Idzie. En nas. Het zoetspad. Shit. Da. En een boomiets. Nats. Dat is nou maar minutes. Dat is meer. Het ziet dat die. En meer door belated. Ja, weet je echt. Hoe nou witte bee. En nou witte maaien. Bosje. Witte. Mijn naam. Tita. Titi. Aisje. Tita. Ha. Es saku visiem tā. Tā! Čau, līdz nākamajai reizei. Ja? Bučus nosūt visiem.